Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya bái boin? Alhamdulillah, Allah taala añáre bála raikké. Yar baade bái boin ókkol, murubbi ókkol, kurban to furai giyói. Toi añárar hodún kessú mujahed ókkol bóle kurban aile kurban bade zaiyum hoó, ruza aile ruza bade zaiyum. Hotá buijjó né? Kiyá? Íba ítarar fitorot. Buijjó né? Zibá uggúa, yá uggúa, yíantu bosór dui bosór de hoiya, kurban aiyé, furo hona uçá dekí bidiri Arkanor mazé halot. Hotá buijjó né? Baade Ramzan aile montor ruza furo hona beçaiya, ruzar mazé jihad gorí no fari. Ruza furaile hoóde dekí badiri halot. Íba ítarar fitorot. Ítarattu fitorot ói giyé de hín no. Hotá no buzó? Honnín? Ín honnín? Honla mujahedin nín? Ze mujahedor namor mazé 50 bosór dóriyoré iktiyari luwat táikke. Hotá buijjó né? Te baharhal hotá hoitó saidde na, honnán hoó fare na? Yá kurban furaiyé, tuáñrar fitorot ín fálai dógoi, hás gorí. Fálai diyoré bála rastar mazé lami zogói. Ekzonolla ekzone morra honó zorra addó hásarot no rakíyoré onará Arkan zobinor mazé ham goró. Ar baáror decór mazé ze activist gún niki hoór, Rezauddin asé, Dunking asé, Noisailing asé, onará ítarar loiyóre invite ói koum ibá hondilla goríyoré azadi faibo de na, hár uggúa fua fua yó de zane, azadi hondilla gorí fa de na. Kintu añárar lidar ókkole, zendin activist hoór, ítara e Rohingya koum ínoré estemal goijjé de. Yar age zendin goijjé, beggún estemal goijjé de. Ín Rohingya koum ín din hoi no fare, kintu gela aste aste, aste aste, aste aste buzi buzi aiyér de. Hotá no buzó? Toi etolla hoódde zendin Rohingyar lidar hoór, ítarare kucíc gorí onará contact gorí faro, tarare meeting ot aní faro, tara mustokil camp or mazé, Rohingya refugee camp or mazé meeting gorouk. Rohingya koum ibáre hondilla gorí ettefak goríyoré ARSA r muúntu di, ARSA r muúntu di ham goríbo hoódde jinis ena. Añárar mani muúntu aibó de nosol de sobut goríbo activist ókkole, Allar kosom. Añí ói keén goijjum hobar no, fatiya gorai, ende dhoóñr uggúa goru zor gorai. Añárar activist ókkole zodi koumor dormiyanor mazé añí ham gorér hoódde óile, honódin e Rezauddin, Dunking, Noisailing, tará tiní zonor bútottu honó zone zodi, bas, añárattú ARSA r yó lagibó, ARSA r fúañti ham gorá foribó, ennan hoódde óile Allar kosom gorí hoódde añí uggúa dhoóñr mikká goru zor fatiya gorai. Hotá no buzó? Te etolla hoódde hámaka añárattú zorurot na. ARSA r añárattú hámaka lagibó, hámaka ARSA re muúntu rakíne añárattú ham gorá foribó. Ennan beggúne hoiyó faijjé. Tarfore yó iín hodún maincé hodún añáráre honíkiye duk didde noó né, honó mazé añárar gún añára duk faidde. Hotá buijjó né ze, main hotá óilde ennan. Toi Rezauddin sáb ze onará iín no goríyoré ar beci gorí felaiyó, bazi ókkol ar ki goríba, onoráttu yó boc toc ói giyé goi. Toi onorá sóiyi zimmadari goró. Yar dui lombor zimmadari goijjó de no goijjó ar. Hotá buijjó né? Sóiyi zimmadari goríyo. Rohingya kempot, refugee kempot zaiba, baade de asé dhoóñr elan goríba. Accá, Rezauddin sáb ba Dunking sáb, Noisailing sáb, tará aiyér, tará dhoóñr meeting goríbo Rohingya de koumor, Rohingya refugee kempor mazé. Boyan goró, koumottú ki lage de ennan hákikot hoó di bolo tuáñra. Hámaka ARSA r fúañti ham gorá foribó de ennan koumoré tuáñra hoó di bolo. Tuáñrare hondilla gorí ki goríbo de, tuáñrare áitte no dibó, kulot loibó de, kulot loibó de, hañdot loibó de, tuáñrare áitte zobinor uore áitte no dibó. Uottú soraibó de. Tuáñra zimmadari gorí no zani, tuáñra uitar hotá faile fúnor, uitattú galali fúnor, tuáñrar ma baforé galali fúnor. Iín añárattú, tuáñra hodún elómdar manúic, tuáñra hodún dhoóñr dhoóñr manúic, neta keta manúic, ore añárattú hoitó mone hoódde néki? Gom lagedde, no? Tuáñra hoó bou de hotá eni. Añárattú tuáñrare súnna ekkán soó sai ala. Tuáñra añárar zimmadar no na. Te añára tuáñrare ekkán hotá, añárar uggúa lidar maincóre añára ekkán mani attack gorí den hoilé, yián nizoré nize hoilla lager añáttu. Hotá buijjó né ze? Te etolla tuáñra zimmadari, dui lombor zimmadari ziín goijjó, íba edikko. Ek lombor zimmadari mazé aijjó goi. Hotá no buzó? Tuáñra ARSAr loi invite ó. Sobse foila Abu Ammar ziyolottún elo, Abu Ammar sáñti ókkol zedún dóijje, 2022 dóriyoré, zedún sáñti ókkol ziyolhánar mazé asé, ín beggún barik barik senior fuain, ARSAr fuain. Buzó né? Te etolla ín beggún nelaiyóre, tuáñra sobse foila manúic ín ARSAr fuain zedún dóijje, Rohingya juwan ókkol zedún asé, ín beggún baáre nelai, tuáñra ARSAr fúañti ham gorá foribó de ekkán gorí elan do. Aññí guarantee dóri hoiyúm. Tuáñra uri uri solibá de, uri uri Rohingyar hár uggúa muúntu aibó de no solé de tuáñra support goríbo. Hotá buzí faijjó né? Ín or hotá zimmadari. Tuáñra Rohingya koume ARSAre engora foribó, engora foribó, engora foribó goríba, baade untú dhahañt gunda hodún tuli diba, baade ítarare utalai diba, Bangladecor sorkar hókumotoré kessú kessú sutiyai hotá lagai di diba, alda asé ARSAr fuaindóre dóri félaiba ba. Tuáñrare support goríbo niki maincé, añára support gorí niki? No gorí to. Kintu hákikot zen manen na óile support gorí diri. Hotá buzó né? Tuáñra ennan gorí baade, ze thaimor mazé tuáñra endilla uggúa meeting goríba Rohingya refugee campor mazé, aam elan gorí goríba de. Ejlas ziba óibo. Aam ki gorí óre? Elan gorí óre. Hotá buzó né? Tuáñrattu bas ARSAr fúañti ham gorá foribó. Furai ki? Hotá no buzó? Zedún ARSAr bazá diyóre manúic ókkol gireftar goijjé de asé, manúic ín baáre nelai liyan. Liyani bolla tuáñrattu kucíc gorá foribó, Bangladecor hókumotor hañsé request gorá foribó. Jinis ín. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra Rohingya koume support goré né naki no goré na, só tuáñra. Tuáñra zetodin ARSAr loi ducmoni gorát tákiba, etodin tuáñrare koume tuáñrar opposite hoót táibo, koume tuáñrar opposite gorát tákibo. Yar baade ze thaimot tuáñra ejlas íba goríba, tóile tuáñrattu házar házar, 1000, 2000 no, házar házar Rezauddin sáb, Thungkin sáb, onoráttu házar házar fuain tuáñra hondilla hamor mazé bebohár goríba de. Endilla hamor mazé bebohár gorí faribá tuáñra. Hotá buzó né? 100, 200 manúic loi meeting goitté buá no foribó tuáñrattu. Há? Tuáñrar bek baibolla de cót goni faribá. Zuta boibolla de tuáñralla manúic neeli zaibo e thaimor mazé. Lidari goró na, zimmadari goró na, ín ki? Há? Ín ki? Arkanor mazé aijja 1000 diyum de, elan gorí faribá tuáñra. Mog bagir loiyóre direct target gorí elan gorí faribá. Aijja 1000 di, aijja 1000 foóñsibó. 2 lak, 2 lak fuain hoçé di de, Arkanor mazé asé de. E Mog bagi tottú lorai goitté añára foredde na ai. Eén hoiyóre tuáñra direct ki gorí faribá? Mukabela endilla gorí de asé tuáñra hotá hoi faribá. Zimmadari goró na. Ze thaimot tuáñra kemfor mazé endilla uggúa elan goríba, endilla uggúa boithók goríba, ARSAr matá háte ham goríbolla zehón tuáñra zehón iktiyari loiba, bazi ókkol beggún mori zaibói. Báfo tuáñra. Baade tú aiyóre bidecór mazé juan ókkol beca beci fori táikke, mojburan aái no farer. Kemfor situation hóraf ónor zoriya, Bormar situation hóraf ónor zoriya, Malaysia wagaira wagaira decór mazé zagói foijjé, ínottú ehón decót zaibolla ham goríbolla ARSAr fúañti beci tamanna gorí boi táikke de manúic asé. Ela tuáñra ki goró? Malaysiar mazé, oinno oinno zagar mazé aiyóre tuáñra ela visit goró. Ei Rohingyar fuain ókkol, juan ókkol toiyar ó. E decór hókumotoré tuáñra request gorí manúic ín loi direct Borma. Há? Ho lak goniba tuáñrar manúic? Há? 10 zonor de no faiba, 1 lakor mazé 10 zonor de tuáñrar opposite no faiba. Activist ókkol, zimmadar ókkol. Ki goródde, zimmadari goródde niki? Zimmadari goró na cúndor gorí. Tuáñrare koume só se ela kemfor mazé visit goródde bóle sur gorí gorí, sur gorí gorí. Uçí 200 manúic loi, ín zimmadari niki? Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.